Hujan deras baru saja reda ketika suara tangisan kecil terdengar dari selokan di pinggir jalan. Seorang yang kebetulan melintas berhenti sejenak dan mencoba mencari sumber suara tersebut. Dengan hati-hati, ia mendekati selokan dan melihat anak-anak kucing kecil yang lemas terjebak di dalamnya. Sang induk berupaya menjangkau dengan tangan mungilnya, namun tak sampai. Tanpa ragu, ia mencari cara untuk menolong makhluk kecil itu. Dengan memecahkan beton dengan batu, ia memungut anak-anak kucing satu persatu dan ia bawa ke rumahnya untuk pertolongan pertama. Alhasil, hari itu bukan hanya anak kucing yang terselamatkan, tetapi juga lahir sebuah ikatan baru. Wanita yang awalnya hanya ingin menolong, akhirnya memutuskan untuk merawat anak kucing itu. Ia membawanya pulang. Selalu ada harapan dan kebaikan yang bisa ditemukan.